Tere taas! Nagu näete, siis kümnete tuhandete eestlaste palveid on lõpuks kuulda võetud ja vihm on saabunud. See lõõskav suvekuumus ja kuivus on vähemalt tänaseks möödas. Meie oleme siin Pärnu lennuvälja motopargis, sest täna sõidetakse Eesti meistrivõistluste teine etapp. Palju sõitjaid, palju klasse, palju põnevust. Esimesed treeningud on käimas. Rada läheb korralikult mudaseks ja raskeks. See ongi õige motocross. Vaatame, mis siis täna saama hakkab. Erki, praegu on näha seal võistlejate koosolek käib, täna sind seal ei ole. Mis värk on? No kivi oli ikkagi, et kui vahepeal tundus peale kivi oli kukkumist, et tervis hakkab juba paranema, siis lõppkokkuvõttes ikkagi tervis sinnamaani taastunud ei ole, et suudaks kiiresti sõita ja võistelda. Et natukene läheb ilmselt aega, et eks ma lange ja tihem, et sa peale pean panustama, et ennem ilmselt tervis lihtsalt ei luba. Üldseis ei ole selline, et oleks olnud mõtet tulla lihtsalt läbi sõitma, et kui siis ikkagi võidu peale ja täna su tervis seda ei luba? No ikka jah, et esimene etapp oli ka, ma olin 4-6, et selles mõttes, kui ma oleks täna siit ka mingid enam-vähem punktid võtnud, see nagu ütleme, ja kindlasti poleks ma seal neljakandis sõitnud, et see oleks, mul on ikkagi ranne nii valus, et ei ole nagu võimalik hüpata sirgesega midagi, et selles suhtes ma võtan, ei taha nagu uut kukkumist peale ka tekitada, et tuled see silmatruutus sõitma, et pigem ma võtan rahulikult aega ja tulen langeks ja tihem, et saaks kiiremana tagasi. No Pärnu rada, Eesti mõistes juba legendaarne, kross on siin pikka aega peetud, see on selline kiire, kõva rada ka, palju sellised sirge peale hüppeid. Hiljutisemasest ajaloost, sul on siit päris head mälestused eelmisest aastast. Jah, et Pärnu kuningas tuli eelmine aasta ära, et mul on alati selles suhtes meeldinud ka, et kui Pärnu rajal sajab vihma, et üks asi on kastmine, on ju, seda sa ei jõua kunagi suve keskel piisavalt teha, et eelmine aasta samamoodi isegi rohkem oli märga hommikul ja sügavamalt oli nagu muda peal, et ma ei ole kunagi selline sileda ja kiire raja vend olnud, et mulle meeldib konsooned, rööpad ja tehniline, et hommikul ajasõit juba näits, et ma üldiselt ajasõidumees ei ole, et ma panin selle pika puuga kinni. Sain kõik stardivõidud põhimõtteliselt ja kolmest kaks sõitu ja Pärnu kunn ennastus võita, et selles mõttes iga väga hea päev oli. No täna ka hommikul suve pealin irmutas suve ära, saime korralikult siin vihma ja rada on ikkagi lägane, et ilmselt need olud on selles mõttes õiged motokrossi olud ja teevad rajal ainult head. No see kõige parem näide tuleb võtta oma motokrossist, et nemad teevad iga kord hommikul nii nagu neil oleks olnud eelmine päev nii palju vihmad, mudakross algab, et esiteks noh, mida Eestis on võib-olla raske nagu tehnika mõttes teha, on see, et see läbi kultiveerida see pinnas on. Aga see, et siin hommikul vihma tuleb, on ainult tere tulnud, et see muudab ikkagi raja nagu võidusõidetavaks. Mõnikord võib Pärnus tekkida üks soon, aga ikkagi sellegi post ma arvan, see tehnilisus see on parem kui see, kui ta oleks silebetonka. Mina olen igal juhul selle poolt, et siin väike sammakas hommikul ära kannatada ja hommikul natuke pori, aga võidusõidurada tuleb ikkagi tehniline ja korralik. Mis sa üldse Pärnu raja kohta öelda oskad, milline rada see on? Ütleme, laias laastus võib-olla selle raja saab jaotada natuke nagu kaheks, et üks on see staadioni või see tribüüni esine osa siin ja teine on see metsa osa, et mis sa selle raja kohta räägid? See rada on väga hea rada, et ta on tegelikult siukene euroopalik, et siin küll ei ole mingi tulle tõuse ega langusi, aga siin on ikkagi selles mõttes palju elemente, mida me oleme Eesti radadel hästi palju rääkinud, et ei ole piisavalt nagu tehnilist elementi, et kõik on kõigile tehtavad elementid, aga samas on nagu palju neid ja sa peadki kogu aeg üles alla püsti tõusma, istuma, käike vahetama, et see on nagu hästi palju tegutsemist ja siin on võimalik nagu tekitada erinevust ka mingite sirge peale hüppetega taga kolmikud on ja et selles mõttes Pärnu rada on äge ja siin saab pidurdusmaad nagu Euroopaks väga hästi treenida, et pikad sirged kiired, et seal on nagu kes suudab oma pidurdusmaa lühikseks viia, et see ikkagi sealt sekundeid võidab. Mis sa ise tänaselt võistuspäevalt ootad? Mis klassis kõige põnevamad sõidud ees on ootamas või keda, mida sa jälgid? Eks üldpildis ikka meil on see MX1 on selline, kus see huvitab ikka see vana hea punt. Ma ise loomulikult olen sellest kuvitatud, sest ise ju võistad nendega muidu. Aga eks kõik klassid, ma arvan, et siin 65-125 MX2, et ega meil on täna kõik klassid põnevad ja ma arvan, et tuleb nagu vinge võistuspäev. Ja lisaks tiim 101 telgi all on ka üks uus sinilind juures, 125 MX2 ühissõidus võrrimeeste pundis on nüüd Tristan Mardo. Kuidas Tristani päev on alanud? Joo, Tristani päev, ütleme, hommikul võibolla siin nende trenne sadas hullult vihma ja ta võibolla kõige paremini ringi aja jaoks ennast ei positsioneerinud, et mõlemad korrad, kui ta kiirel ringil oli ja viimases kahes kus
kurvis talle keegi ette ja seal sa annadki need viimased sajandikud ära. Aga ma vaatasin 125 meeda, et kõik ikkagi väga tihedad ajad olid ja tiimi poolt nii palju, et meil on nagu väga hea meel ikkagi noort talenti tiimi tervitada, uued ja mahad veel rajale Eestis tuua ja selles mõttes on nagu väga projekt igal juhul. No ootame, vaatame. Täna, ma arvan, saab väga päev olema ja eks ole näha, mis saama hakkab. Jaa, kindlasti. Eesti meistrivõistluste teine etapp siin Pärnus. Korralik motocrossi ilm on täna. Kuidas sulle selline ilm meeldib? Mulle põnele rohkem, kui rada jälle nii kiire ja põnev on sõita vaadata ja sõita. Arvan, et selline ilm teeb rajal ainult head? Jaa, tuleb tooni ka ja ei ole kova. Ja kuidas muidu sulle üldiselt Pärnu rada meeldib? Üldiselt on päris kiire. Kas ta on kiire? Ma väga nii lennud see raba ei ole, aga sõitsa võib. Mis plaanid täna siis on? Võitsa ikka. Kes olema konkurentsis kohal on sul täna? Luka konkurentsis. Aga edu, naudi siis seda muda ja võta tänast päevast maksimum. Kuna kvalifikatsioonisõite saatis korralik vihmasadu, mis iga minutiga rada porisemaks ja libedamaks muutis, sõltus kiire ringi kirjasaamine väga palju enda positsioneerimisest ja ajastamisest. Parima aja said igas klassis kirja ikka tuttavad mehed. 65. Teo Kolts, 85. Lukas Leok, 125. Markus Osolins, MX2 Joosep Pärn ja MX Openis Karel Kutsar. Siiski leidus edasistele kohtadele ka mõningaid üllatusi. Kairo, hommikul üks, ma arvan, positiivsemaid üllatusi, emmiks ühe teine aeg. Teiks sobis? Teiks sobis, jah. Seal. Sulle meeldivad sellised tingimused ka, ütleme, hommikul tuli korralikult vihma, tegi raja lägaseks või on Pärnu rõda lihtsalt üks lemmik või? Ma ei tea, enesetunnele kuidagi hea lihtsalt ja tuli lihtsalt, ma ei oska öelda. Endalgi üllatus. Tanel jäi selja taha päris hea tunne lihtsalt. On küll hea tunne. Kuidas üldiselt sul plaanid on? Sa veel oled väga noor sõitja ikkagi, aga sa väga palju välismaal ei ole sõitmas käinud. Et mis sul sellised plaanid on? Kas sa vaatad ütleme, pigem selline päev korraga, aasta korraga või ikkagi ambitsioonid veel on kuskile välismaale? Ikkagi mõtled on ikkagi, et tahaks kuskile kaugel jõuda, aga no nüüd läksin ülikooli ja õpin ja käin praktikal ja mis seal ikka, mõtlen päev korraga. Rada üldiselt sulle siin Pärnus meeldib? Ei, rada on väga luks. Pärnu rada mul alati meeldib. Nii et hommikune hea aeg andis päris head ootused ja lootused ülend päevaks ka. Ja nüüd on hea motivatsioon üleval. No edu sulle iga tahes, loodame parimalt. No Hendrik, kohalik Pärnu poiss. Räägi, kellega siin ringi käid, mis te vaatate? Käime krossipoistega ringi. Me oleme siin Pärnu punt, kellega me siin koos treenime. Kuidas poisid tänaseks valmis on siis? Hästi, hästi on valmis. Rada on selge. No mis sa oled ise Pärnuma poiss, rada on sul, ma arvan, juba sünnist saati siin päris selgelt, mis sa selle raja kohta öelda oskad? Millise raja tegemist on? Rada on väga äge, selles mõttes, et mulle näiteks Pärnu rada on üks lemmikutest kindlasti Eestis. See on ägeda tüpped, on kiirust, siin vaadates praegu seda pinnast, siis kui vihmu tuleb, siis on head vallides hoonedased ka. See on ideaal stenaarium vist, et hommikul sajab ja siis lõpeb sadu ja tuleb päike ja hakkavad tekkima sooned. Absoluutselt, jah. Siin ongi, alati on Pärnus kõige mõnusam siis, kui päev enne või öösel tuleb korralikult vihma. Kui hommikul on porine, siis tead, et sõitades on nagu väga luks. Kuidas teile rada meeldib siis? Väga hea. Väga hea, tingimus on head. No Teo, pole, sina näitsid hommikul päris head kiirust. Oled päevaks valmis? Jaa, ikka. Mis plaanid tänaseks on siis? No eks ikka võita. Start kinni ja võita. Start kinni ja siis saad puhaste prillidega ees minema. Jah. Oled siin palju trenni teinud või kuidas rada on sul selge? No trenni aga ei ole, kolmutaja krossil. No aga jõudu, jalutage edasi ja varsti lähevad sõidud käima juba. Esimesena läksidki rajale päeva kõige pisemad ehk 65-sed. Nii nagu lubatud, sai stardivõidu ja puhaste prillidega ees minema hiljuti Euroopa meistrivõistluste poolfinaalis 4. Koha saanud Kolts. Tema kannul Henri Lustus ja Gregor Lootus.
Kolts läkski oma teed ja võttis avasõidust veenva võidu, saades kirja teistest pea 4 sekundit kiirema ringiaja. Temast 19 sekundit hiljem finisheeris Lootus, kellest omakorda 28 sekundit hiljem oli finishis Lustus. Neljandale ja viiendale kohale tulnud Robin Robert Mooses ja Karl-Mark Kristmann kaotasid Koltsile juba enam kui minutiga. Samal ajal, kui 85 poisid stardikohtasid ette valmistasid, püüdsime ootetsoonist kinni vana rahu Aigar Leoki. Aigar, kuidas läheb? Vaikselt hästi. Teil on hooaeg päris tihe olnud, reisite palju, võistlete palju. Kuidas senine hooaeg kulgenud on üldises plaanis? On kõik sujunud? No, väga hästi, et kuigi algul oli kohanemisaasta, siis kohanemisaastas on hästi piirelt saanud juba võidusõidu aasta. Ma just tahtsin küsida, et kumba siis see aasta rohkem on olnud, kas õppimist või ikkagi on leid tulevuste peale? Läheb käest ära. Kuidas sa ise näed, kuidas Lukas 85-sega kohanenud on, millest ta kõige rohkem nagu hooaja jooksul juurde on pannud või õppinud? Äge, ma ütlen, see 3 nädalat, mis me praegu käisime ära, Hollandi omad, Saksa omad ja see poolfinaal, Euroopa poolfinaal, et peale seda on näha, kui vanal on nagu teine hingamine. Ja äge. Kasv tuleb järgi ja jõudu aina rohkem, et selles mõttes. Mina, iga asja omal ajal ja ühel on omad võssed ja kõige tuleb ja kõige jõuab. Ja kui samas kõige tule, no siin tule ja ega midagi. Kõik tuleb omal ajal. Naudin. Kuidas tänane päev? Rada on heas seisus, mis määrastused sul sellest rajast on? Ei, äge. Mul on alati okei. Ma ei ole nagu... On, mis on ja selles mõttes, et me ei tohi seda ära unustada, et miks me kunagi seda asja alustasime. Et see peab kunagi panna. Vahet jälle näiteks hommiku oli rämem mori ja vihma, siis läheb samamoodi, et see Lukas ka mine naudilis. Iga päev ei saa muuda naudilis. Ega sa midagi muud teha ei saa. Kui sa selles hetkes ei ole ja seda hetke ei naudi, siis see ei ole sul. Õige, aga edu teile. Tänu. Näha oli, et Lukas nautis, sest stardist saigi tema kõige kiiremini minema. Kannul kohe Travis Leok, Jakob Purman, Enrico Peilman ja Paul Raid. Travisel õnnestus aga juba esimesel ringil end mööda suruda ja vabas vees purjetama hakata. Vahe ei läinud suureks, end püsis turvaliselt paar 3-4 sekundit. Sõiduvõit läkski Travisele 7-sekundilise eduga Lukas ees. Kolmas Peilman, neljas Raid ja viies Aston Allas. Hommikul MX2 ja Võrri klassi üldarvestuse kõige kiirem mees kvalifikatsioonis. Kuidas tunne oli rajal? Tegelikult oli tunne hea. Enne vihma oli rada päris hea, seega vihm peale tuli, siis läks veidi keerulisemaks, aga sain algul. Kiire ringi enne vihma tehtud? Jah, seega oli kõik oli hästi. Praegu tundub, et raja olud on läinud päris heaks juba, et peale pole vihma tuld. Ja tundub, et nad tagapool veidi tõmmasid randaaliga ka läbi, seega võibolla paar soont ja asja, et tegelikult tundub päris hea. Stardi koht on valmis tehtud? On küll, jah. Mis siin stardis silmas tuleb pidada, millele fokusseerid? Peamiselt vaatan, et peale puud enam vähem kuiv oleks. Puu eest ka siis teha korralikult puu ära. Ja siis kaas põhja esimesena kurvina. Kuidas sulle üldiselt Pärnu rada muidu meeldib? Ma olen vist üks väheseid Eestis, kelle tõeliselt meeldib Pärnu rada. Selle mõttes, et mulle on alati kõvad raja meeldinud. Ja minu arust nüüd viimased aastad on tegelikult korraldus ka väga hea olnud. Selle mõttes, et raja ettevalmistuse kõik. Jah, et kõik on väga hästi olnud. Noortest ja vihastest märksa rahulikuma olemisega võis MX2 starditsoonist leida kohaliku pärnumehe Karl Saadi. Uurisime, mis tunnetega tema puudaha läheb. Mõnusate.
startkotti ja katsun nautida. No, sul on see rada ikkagi väga selge juba. Maast madalast seda nühitud ja kuidas tänaseid olusid Pärnu üldiste tingimustega kirjeldaks? No, ma arvan, et huvitav, et see suhtes start on ülitähtis. Suht üks soon on praegu. Ma arvan, et päeva peal ta läheb järjest paremaks, et hea, et see vihm tuli. Oleks vihma tulnud, siis ta oleks kõva ja libe olnud, aga praegu ikkagi tekib mingit grippi ja nad kobestasid ka. Et, ma arvan, et väga hea tuleb. Mis su enda nagu, plaanid see hooaeg on? Kui palju sa reaalselt üldse sõidad ja mis tähenduse selle motokrossile täna enda jaoks pannud oled? Have fun! Muud midagi. Ole terve ja naudi. Lihtsalt naudi sõitmist, et tee seda, mis sul meeldib teha, et ära oota sõitu äravusega, aga oota sõitu elevusega. Ehk siis on nagu kaks väga erinevat asja. Kui ma kunagi noorem olin, siis ma pigem ootasin äravusega sõitu. Täna ma ootan lihtsalt elevusega seda, et ma saaks puu taha minna, et ma saaks teistega koos sõita. Ja see on päeva lõpuks väga lahe esim. Kuldsed sõnad, have fun! Have fun! Aitäh! Pealtvaatajatele pakub 125 ja MX2 ühissõit kahtlemata nii ärevust kui elevust, sest rajal oli 29 kiiret meest ja andmine selles stardis väga tihe. Parima stardi sai kohalik Joosep Pärn, teine Kaarel Tilk ja kolmas üle poole aasta motorotastest ja Eestist eemal olnud Jan Jakobson. Tilk tegi peagi sõiduvea ja langes viiendaks. Tandem Pärn Jakobson hakkas ülejäänudega vahet kasvatama. 125-stest parima stardi saanud Richard Paat pidi esikoha peagi lätlasele Osolinsile loovutama. Paar ringi möödasõidu võimalust otsinud ja oodanud Tilk sai küll saadist mööda, ent Pärn ja Jakobson olid selleks hetkeks juba püüdmatus kauguses. Väga head kiirust näitas 125-sel sõitnud Osolins, kes MX2 liidritel kannul püsis. Kuigi tundus, et Pärn võtab esikoha, oli viimasel ringil veel palju varuks. Esmalt suretas Pärn tõrkuma hakanud siduri tõttu tsikli välja. Kurv hiljem aga kukkus ja haaras endaga ka Jakobsoni. Viimane sai kiiremini püsti ja minema ning võttiski magusa sõiduvõidu. Head sõitu teinud Osolins sai aga raja lõikamise eest 5 kohta karistada, mis andis 125. sõiduvõidu hoopis Paadile. No nii, Jan, MX2 esimese sõidu võit, korralikult surusid lõpus ära. Räägi, võta sõit korraks kokku, mis tunne oli? Ei, jah, päris hea oli. Et... Poole sõidupäeva muidugi käsi läks päris täis, aga lõpus läks jälle nagu paremaks ja sain jälle hoo üles. Et no muidugi lõpus Joosepil vist oli tsikliga mingid probleemid, et selles mõttes ta oli ikkagi nagu suht kindlalt oli ees, aga oli siis viimane ring päri pikali ja siis sain mööda. No vähemalt hoidsid hammastega kinni temast kogu aeg, et kui midagi oli, siis said kohe nõelata. Ja selles mõttes oli nagu päris okei, jah. Et isegi üllatavalt okei, et suutsin ikkagi ära vähem hoogu hoida, jah. Sul oli vahepeal ikka päris pikk paus sees. Kui pikk see paus reaalselt oli, millal sa üldse sikliga ei sõitnud vahepeal? No eelmine aasta oli mul haan ja oligi viimane võistlus eelmine aasta. See oli siis juuni lõpus, jah. Ja siis eelmine aasta rohkem võistlen. No trennis käisin, niimoodi ütlema, ma ei tea. No, 10 tundi vast ikka sõitsin eelmine aasta lõpus nii-öelda. Ja siis talvel või noh, oktoobrist läksin Austraaliasse. Ja mai alguses, aprilli lõpus tegin tagasi. Täpselt enne nuiad, siis nädal aega tegin tagasi. Võtsime äkki sinna sõitma minna, aga no, paar tenni tegi, siis tuli mõtetud. Seal sa üldse ei sõitnud ja seda mõtet ei olnudki, et kuskilt leida mingi tehnika ja proovida seal? Ja no, oleks tahtnud ikka tegelikult sõber isegi pakkus, et oleks saanud Sydneys teha trenni, paar trenni, aga ei olnud täpselt aega ja pidime ära minema. Mis täna oled Eestis tagasi, mis need plaanid on? Teed nüüd, et korralikult trenni plaanid ikkagi sõitma hakata või vaatad lihtsalt päev korraga? Ei, ega hetkel ei ole ja ikka erilisi plaane. Selles mõttes ikkagi tööd on palju ja kahjuks on mesindushooaeg ja krossihooaeg kattud Eestis, et mõlemat ei saa. Et ma üritangi käia võistlustel nii palju kui jõuab ja et mingit tõsiseid plaane ei ole. Trenni oled praegu jõudnud teha, et selles mõttes Eestis nüüd olles sõitnud oled rohkem? No midagi ikka olen, jah. Ja Austraalias hoidsid endast füüsiliselt vormis, et või tuli see tagasi, tuleks selles mõttes ka raskelt, et alguses läksid käed ikkagi väga täis. No, miinus alguses tegime mõtse, et okei, teen väekene siukse. Surun ka natukene, teen kohe mingi pikema sõidu, see oli nüüd, ei saanud ringiga päris täis, see oli kasi nii jäme juba. Kas seda tunnet, mis sikli peal on, seda ei asenda ükski muu trenn? Austraalias ja selles mõttes jooksmast midagi see käinud, aga iga midagi. Muud väga mitte. No aga palju õnne, väga head emotsioonid siit igatahes nii rahvale kui sulle endale, nii et edu teiseks sõjuks. Jah, aitäh.
Meiko, täna oled hoopis teises klassis sõitmas MX1 stardirivis. Kust selline otsus? No, ma vaatasin siin MX2 klassis on niigi palju sõita. MX1 on puurivi väiksem, et siia ma tegid konkurentidele teene, tulid konkurentsi pakkuma. Sõidad kahe poolega siis? Jah, kahe poolega. Kuidas hommikul tunne oli ja mis meile on olnud aga praegu rajal lähed? Me saime mõnusa viimane aja sõita, täpselt natuke purine oli, aga ei. Mis plaanid praegu on? Sõidad Pärnus Eestikate etappi ära, mis edasi saab tagasi Euroopasse? Nädalake selle kodus ja siis on järvevõistlused numbe. Eestikate teine etapp täna siin Pärnus, hommikul kõige kiirem aeg. Mis tunne oli? Ei, ennast on siin hästi ja selles mõttes, et iga rada läheb järjest kuivemaks. Ja... No ütleme nii, et iga kõik hakkab startis pihta ja see finissi lõpus lõpeb see kõik, et miks täis. Mis siin rajal sellised olulised kohad on, kus tuleb nii-öelda fokusseerida või millele tähelepanu pöörata eriti? No kõige tähtsam see, et algus peab ikkali panna. Et algul tuleb nagu ikkagi mõistsega võtta ja eks selgub välja. Ma täpselt ei oska praegu öelda, et eks täis proovi ringi. Rada on ligane, esimene ring ei tahaks käsi mudaseks teha. No, see ongi tähtsam, et kui juba kohe maa kanad ennast, siis on juba raske tagant tulla. Et tähtis ongi startist ja kohe püstime siit. Et... Hooaeg hakkab vaikselt sükka poole peale jõudma. Kuidas sa tunned, kuidas sul täna norm on? Füüsist kannatab ilusti ja sõiduvarm läheb järjest paremaks? Jaa, ei kõik paremaks. Väike vigastus vahepeal oli, aga nüüd ma olen sellest taastanud ja loodan, et kõik hästi. Mis see vigastus oli, kus sa endale aiget tegid? Ma lõin endale puusa ära, et mul oligi plaanis, oli ka keegumises osa võtta kõik, aga väga kahjuks ei saanud, et nüüd olen tagasi õnneks terve ja saab jälle võistlema. Mis sul hooajaplaanidel on? Lähed sa kuskile välismaale ka Euroopasse või üldse hoopis USA-s äkki? Jah, nüüd homme lendagi minema on plaanis. Tõi, ei taha midagi, et see päev tuleb teha lõpuni ja siis on näha. MX Openi stardikurvist väljus esimesena Leok, aga vaid mõned hüpped hiljem sai parema hoo ja rütmiga tagumisele Sirgele Kutsar, kes ka liidrikoha endale võttis. Järgnesid Kristiinov, Matsuks ja Luspo. Pika peale liikus kolmik Kutsar Leok Kristiinov teistelt teest ära ja samas järjestuses 5 sekundi sees lõpetatigi. Neljas Matsuks ja 5. Luspo. Viieste teine sõit algas sarnases stsenaariumi järgi. Kolt saaras juhtohjad, jälitajateks Lootus ja Lustus. Võrreldes esimese sõiduga suutis Lootus nüüd aga Koltsist hammastega kinni hoida. Ja kuigi ründamiseks piisavalt lähedale ta ei jõudnud, ootas Lootus kannatlikult. Ja tasuski oodata, sest eelviimasel ringil Kolts kukkus. Kindla esikoha võttis Lootus. Teise ja kolmanda koha peale käis duell viimase meetrini. Sõidu lõpuks teine koht Lustusele, kolmas Moosesele. Vea teinud Kolts lõpetas alles neljandana. Kahe sõidu kokku võttes seega esikoht Lootusele. Teine oli avasõidu võitnud Kolts ja kolmas Lustus. Enne 85. sõitu püüdsime stardialast kinni Karoliina Leoki, kelle kondimootor siia maani kordagi seisma veel polnud jäänud. Umbes tund aega tagasi algas Sebastiani sõit, pool tundi tagasi Taneli sõit. Nüüd läheb Travis peale. Räägi, kuidas sa sellise tempoga toime tuled? No ma just sain oma kõik kolm ringi kellal täis, nii et ma olen ainult jooksud ringi edasi tagasi. Oled sa vaadanud ka palju sul sellisel päeval samme või kilomeetreid kokku tuleb? Kui enamasti, kuskil 15 000. No see on ikka päris korralik. No arvastades ma muidu ei ole üldse sportlik, siis see on nimi oleks väga sportlik päev. Kuidas teil üldse rollid jaotatud on? Siin on Tanel oma sõidust tuli, ei läinud isegi intervjuud andma, tuli kohe Travisele nõuandeid jagama, sina pidevalt jooksed edasi tagasi, vanaisa on rakkes. On teil kuidagi rollid jaotatud? Mida sina pead näiteks tegema? Kelle juures sa oled? No meil vist niimoodi nimepide ei olegi, et kes kus on. Et mina jooksen, et oleks veed ja prillid ja tegelikult minu põhiroll on tegelikult need kiivrid vahepeal ära pesta ja süüa teha neile.
et enamasti tegelikult siin mehed saavad omavahelgi hakkama, et ega me igakorras ei ole ju kohal. Nii et tegelikult nad oskavad küll lihtsalt natukene teie järgi mõttes. Tänane päev on kõik sujunud siia, nii-öelda teie pere eelviimane sõit siis, et Travisel viimane ja Tanel läheb veel superfinaali sõitma, aga siia nii kõik on sujunud. Jah, Sebastiani natuke esimene moto läks nihu, aga kokkuvõttes sellest kõik on püsti ja kõik on praegu väga sujuvad. Tundub, et see hommikune pori oli nagu raskem sellel rajal kui nüüd see kiire ja kuivrade. No ja hommikul ei oleks vist keegi ette kujutanud, et täna veel kastma hakatakse. Ei, me tegime hommikul just seda nalja, et raudselt lõunaks on juba tuul nii suur ja päike, et hakkame kastma. Ära kuivata, nende tolmab. No aga poisid tulevad proovi ringilt, nii et soovime edu Travisele ja üldse teie perele, nii et aitäh! Aitäh! Ilusa stardi tegi teises sõidus sarnaselt Lukasele veel eelmisel aastal klass madalamal sõitnud Martin Raud. Tema järele sätisid end avaringil Lukas Leok, Paul Raid, Travis Leok ja Enrico Peilman. Avaringi lõpuks oli liidriks tõusnud Lukas Leok, keda ei tahtnud silmist lasta teist kohta püüdel Travis. Juba järgmisel ringil suruski Travis ennast liidriks ja läks oma teed. Sama kindlalt kontrollis sõitu ja teist kohta Lukas. Kolmas koht taas Peilmanile. Kahe sõidu kokkuvõttes esikolmiks sama. Travis Leok, Lukas Leok ja Enrico Peilman. Kaarel, esimene sõit ei teinud endale elu lihtsaks. Lasid esi otsa korraks alt ära, ma nägin. Lasin alt ära ja siis päris raske oli nagu nii üks soon ja väga raske mööda saada. Taga on ka valus sõita, et saad kihi tehestadega, siis raske. Kuidas üldiselt tuled ennast siin raja peal? Tundse, et oogi enestunne on hea või sul selle raja klapp on? Ei, selles suhtes oli äge. Esimene ring tundsin kennast hästi, et nüüd eelmine nädal natuke põnesin haigust, aga ma üritan sellest üle olla ja sellest mitte nagu välja teha. Selles suhtes, et natuke võibolla tegi nukraks see, et ma ise vaata rikkusin ära ja kohe tuli vahe sisse ka, et nii raske tagasi sõita selle raja peal üks ring ka, aga muidu ma nautsin, et ilus päike paistab, et mida veel nata. Teine sõit lihtsalt alguses püsida püsti ja saada see oma koht ja tempo sisse, et siis on kõik võimalik. Täpselt oma hooga minema ja siis hästi sõit. Edu! Aitäh! Teiseks sõitude vooruks oli põhitrajektoor juba selline, nagu vihma poleks tulnudki. See tegi raja mõistagi veel kiiremaks ja mööda sõitmise raskemaks, mis tähendas, et stardil on väga suur roll. Parima stardi saigi juba tuttav kolmik, Jakobson, Tilk ja Pärn. Arvestades Jakobsoni väheseid sõidutunde ja asjaolu, et ees tempot teha on alati keerulisem, võis juba karta, et Jakobsonil raskeks läheb. Sõit kujunas aga ülipõnevaks. Pärn püüdis Jakobsoni kinni, suutis möödudagi, end kukkus ja pidi uuesti esikohta püüdma asuma. Parimaid ringiaegu hakkas sõitma hoopis kolmiku seljatagant tulnud Martin Michelis, kes Tilgast möödus, kolmandaks tõusis ja esimesed kaks kinnigi püüdis. Peagi oli esinelik koos ja Michelis ründas juba Pärna. Ent eksis tribüüni esisel hüppel maandudes ja langes mängust välja. Õnneks oli mehe endaga kõik korras. Pärn püüdis lõpuks taas Jakobsoni kinni ning möödus sel korral jäädavalt. Jakobson teine, Tilk kolmas. 125. teises sõidus käis tuline andmine paadi ja kahe lätlase vahel. Ent eestlase võitlusvaim tõi sellest sõidust esikoha. Teine Osolins ja kolmas Saikans. Siin pikale ennast visatanud. See sõid ka või? Jaa, see on põksuga kurvid. Jakobsonist läksin vaatasin mulle see seesse soon. Tõendast just mööda ja siis alla minnast kõrge tõi kripto alasta peal pikale. Päris korralik tööna. Kõidu keskel oli käsi täis, mõtlesin, et ta võib, ma olen mööda ära, eks ju. Ja siis kahju uuesti tööna.
Tristan, päev Eesti meistrivõistluste teisel etapil siin Pärnus on läbi saanud täna sõitudest siis viies ja seitsmes koht, 125. kokkuvõttes kuues võrdsete punktidega viienda kohaga. Yeah. Kuidas sa ise oma päevaga rahule jäid? Ja, et saime hea trenni päeva enne Rumeenia MM ja ma olen päris rahu sõiduga, et stardi koht ja stardid muidu nii head ei olnud, aga oli hea treening. Sinu esimene võistlus, nii-öelda tiim sai ühe koosseisus Eestis oleva uue Yamahaga, siis kuidas tunne oli võrreldes Karksi nuiaga, kus sa pidid sõitma, ma sain aru, laenatud tsikliga, et selles mõttes kulges päev palju paremini ja tundsin ennast kindlamini? Jaa, kindlasti, et tsikel oli väga hea, et sain oma potentsiaali ikkagi välja sõita, mida Karksis tegelikult ei saanud. Kui sa esimest ja teist sõitu võrdled, kuidas sõidud lühidalt ise kokku võtaksid? Esimene sõit said vist natukene parema stardi või räägi natukene võrdle neid sõite oma vahel? Jaa, esimene sõit start oli siuke nii hea, kui ma sain sealt väljast, et üritasin kohe esimeses ja esimestes kurvides palju mööda sõitu teha ja siis sõidus hakkasin kohahavale ettepoole tulema ja siis lõpetasingi viiendana, et päris hea. Kuidas nüüd järgmine sõit ongi sul juniorid MM Rumeenias? Kuidas need plaanid on, millal sa ära lähed, millal sa oma tiimiga kokku saad või sa lähedki siit Itaaliasse ja koos reisite või? Plaan on selline, et esmaspäeva teeme veel viimase trenni. Eestis? Eestis, jah. Ja siis läheb tsikkel Eesti Motorsporti Akadeemia bussiga läheb Rumeeniasse ning ise lendan kohale kas neljapäev või reede. Kas sinna tuleb sulle enda Itaalia tiim ka kohale või seal sa oled nii-öelda Eesti tiimi koosseisus? Jaa, sinna lendab ka minu tiimi passi / mehaanik, et aitab mind seal. Ja. No aga soovime sulle igatahes edu seal MM-il ja üldse jätkuvaks hooajaks ja väga suur hea meel on sind tiim, see ühe tiimist tervitada. Jaa, aitäh! MX Openi teises sõidus sai parima stardi Leok, keda asus jälitama lätlane Matsuks. Sõidu alguses suutis Matsuks Leoki tempot hoida ja otsis võimalust möödumisekski. Ent väsis ja langes peagi ansamblist välja. Tugeva sõidu tegi Kristiinov, kes lõpuks teiseks tõusis ja ka Leokile lähedale jõudis. Ent samas järjestuses sõiti ikkagi lõpetati. Kolmas koht avasõidu võitnud Kutsarile. 8 tundi on möödas, päike on taas välja tulnud, rada kohati juba tolmab. Meil on jäänud päeva viimane kõige tähtsam sõit ja selleks on Pärnu kuningas superfinaal, kus on kohal MX1 ja MX2 kõige kiiremad mehed, kellele antakse sellel korral Pärnu kuninga kroon. Näeme juba kohe peagi. Superfinaalis sai parima stardi taas Leok, kellel seekord kohe kannul Kutsar. Hea stardi saanud Aron Lensius, Luspo ja Kristiinov. Esimest kahte asus püüdma peagi kolmandaks tõusnud Kristiinov, kes aga päris lähedale neile ei jõudnudki. Terve sõidu püsis esikoha löögi ulatuses Kutsar, kes aga kiirel rajal head võimalust möödumiseks ei leidnud. Superfinaali jäi varjutama Madis Lepikovi õnnetu kukkumine, kuid õnneks tundus, et mees pääses hullemast ja sai lihtsalt kõvasti põrutada. Soovime igatahes Madisele head taastumist. Pealtvaatajate lootus, et Pärnu kuninga tiitlile viimastel ringidel veel andmiseks läheb, püsis lõpuni. Ent Leo kontrollis, jaksas ja kannatas ära ning kroonitigi 2023 aasta Pärnu kuningaks. Ja
Joosep, palju õnne tänase päeva MX2 üldvõitja, kolm sõitu täna. Kuidas päeva kokku võtad, oled omadega läbi kolme sõidu järel? No aitäh. Ja ei, selles mõttes päev läks hästi. Alustasin sellega, et võitsin kvalifikatsiooni ära. Esimene sõit juhtisin pikalt, viimane ring läks. Kahjuks oli tehniline probleem siduriga, seega viimane ring kukkusin teiseks. Aga jah, teise sõidu, kolmand sõidu võitsin. Väga kindlalt selles mõttes, et sõidud olid head. Tunne on hea raja peal, kiirus on okei. Kuidas superfinaal oli? Sai natuke võimsamate tsiklitega võiduga sõita? Jah, no starris oli, no, oli nagu ta oli, et suurte vastu on ikka raske, aga sõit oli hea selles mõttes, et vetikuga ajasime korralikult võidu ja kindlasti hea treening. Kuidas sul üldse senise hooaega rahul oled? Sa käid päris palju Euroopas ka sõitmas. Tunned ise ja oled teinud suure arengu võrreldes hooaja algusega? Selles mõttes ma arvan, et areng on pigem siis kogemuse pealt, et võib-olla see kiirus ei ole olnud selline, et ma hooaja algul olin koroonas ja see oli kõva tagasilöök selles mõttes, et mitu kuud korralikult trenni teha ei saanud ja tundsin ennast halvasti, aga nüüd on tunne juba parem ja tundub, et kiirus hakkab ka paremaks minema, seega eks me vaatame siit edasi. Mis su selle hooaja suurimad eesmärgid või plaanid veel on, et pool hooaega umbes on selja taga? Ega no, kui otseselt tulemuste koha peal, siis võiks ju euroopakatel punktid ära võtta ja siis võib-olla Adakil top 15 sõita, aga ongi esimene aasta kahe poolega, et tahame lihtsalt kogemus saada. Kui nüüd lõpetuseks küsida, milline selle hooaja võistlustest sul seni kõige paremini on õnnestunud või kõige positiivsemalt meelde jäänud, siis kas see on tänane või meenub midagi muud? Ma arvan, et see on tänane. Selles mõttes, et täna oli küll tehnilisi probleeme esimeses sõidus, aga olen sõiduga rahul ja kõik töötas ilusti. No siit on hea edasi minna, nagu spordis ajalooliselt on öeldud ja soovime sulle palju edu igatahes edasiseks hooajaks. Suur aitäh! MX2 esikolmik kolme sõidu kokkuvõttes seega Joosep Pärn, Jan Jakobson ja Kaarel Tilk. MX Openi esikolmik seekord Tanel Leok, Karel Kutsar ja Gert Kristiinov. Kahe etappi kokkuvõttes jätkavad meistrivõistluste liidrina 65. Gregor Lootus, 85. Travis Leok, 125. Richard Paat, MX2-s vaid punktise eduga Kaarel Tilga ees Joosep Pärn ning MX Openist Tanel Leok. Elagu motokrossi kuningas, Pärnu kuningas 2023 Tanel Leok ja kohtume teiega, kui mitte varem, siis 19. augustil Lange motokeskuses Eesti meistrivõistluste kolmandal etapil. Aplausega! Oh!